Namaskar bondhu bandhabi hokol. Welcome to Competition Care Current Affairs Daily. Content homohole ekbara agote bolok aji kodokta ditu sailo. You cannot hope to make progress in areas where you have taken no action by Epictetus. Asolte ami ketiaba bahut besi akha korun kiba eta kam kora agot, right? Say for example, মোৰ এটা exam ahi ase aru he exam to karone মই বহুত বেছি আশা কৰিছো যাতে he exam to হৈ গলে হয় ক্লিক কৰি গলে হয় আৰু right যে মই যদি he exam to পাস কৰো মোৰ লাইফ to settle মই he job to পাম নামক তামক কিন্তু মই কি কৰিছো মই he exam to কাৰণে মোৰ ফালৰ পৰা একো ইনপুট দিয়া নাই মই একো একচনে লোৱা নাই ৰাইট মই একো প্ৰিপেয়াৰ কৰা নাই মই পঢ়াও নাই মই একচনো লোৱা নাই মই খালি সপোনতে ভাবি আছো যে মই হলে হয় আৰু ৰাইট মই হে আশা কৰি আছো এতিয়া হে আশা কৰা কিবা ভিত্তি আছে জানো ৰাইট মোৰ ফালৰ পৰা মই একো ইনপুটে দিয়া নাই then how can I expect any progress in such matter right মই হে exam to প্ৰথমতে পাস কৰিবলে হলে মই নিজে প্ৰিপেয়াৰ কৰিব লাগিব মোৰ ফালৰ পৰা হে ইনপুট to দিব লাগিব ৰাইট মই হে কষ্ট কৰিব লাগিব তেতিয়াহে আমি আশা কৰিব পাৰো unless and until আমাৰ ফালৰ পৰা যদি আমি একো নিদুঙে then how can we hope for it right অকল বহি থাকিলেতো নহব we have to go for it right therefore you cannot hope to make progress in areas where you have taken no action all right okay আৰু এইখিনি হৈছে আজি টপিক সমূহ যিবোৰ আমি ডিসকাস কৰিম আৰু আমাৰ ফাৰ্স্ট টপিক টো লোৱা হৈছে দা হিন্দু পৰা PM School for Rising India PM Shri Yojana যেটো কোৱা হয় and this topic is important from GS paper 2 perspective right আৰু এই এনেকুৱা ধৰণৰ কোৱেশ্চন বিলাক আসলে প্ৰিলিমছ তো ইম্পৰ্টেন্ট হৈ পৰে right আসলতে যেটো PM Shri Yojana এটো এটা সেন্ট্ৰালি স্পন্সৰ স্কিম হয় আৰু যেতিয়া সেন্ট্ৰালি স্পন্সৰ এটা স্কিম আহে তেতিয়া আমি বহুত বেছি গুৰুত্ব দিব লাগে কাৰণ বহুত বেছি হাই চান্সেস আহে আমাৰ এক্সামত খুদিবলে হয়নে Okay. It's a current context to বুজোৱা হ recently আমি গম পাও 5th September আমাৰ টিচাৰ্স ডে হৈ গৈছে এই টিচাৰ্স ডে সন্দৰ্ভতে আমাৰ প্ৰধানমন্ত্ৰীয়ে এটা নতুন ইনিশিয়েটিভ লঞ্চ কৰিলে যাৰ নাম হৈছে PM Shri School ঠিক আছে এটা PM Shri Schoolৰ ফুল ফৰ্ম কি হয় যদি চাও শ্ৰী যেটো ইয়াত আছে এটো PM School for Rising India এটো মনত ৰাখিব PM School for Rising India Shri Schools alright yeah because ati ami alop bhalke sami kom pam it is a new centrally sponsored scheme right and will showcase the components of National Education Policy 2020 right ami gom pam 2020 sonor notun new education policy ana hoise jitu agor asle NEP 1986 hetu replace kori to na hoise right aru enoka dhonor hondobot eta prelims of question aisle APSC যোৱা বছৰ যিন হকলে দিছে তেওঁলোকে নিশ্চয় গম পাইছে আৰু আহিবলগে এক্সামৰ জুন হকল প্ৰিপেয়াৰ কৰিছে তেওঁলোকো এইবিলাক কথা জানাটো উচিত ঠিক আছে 1986 ৰ যেটো এডুকেশন পলিসি আছিল হেতু আসলে ৰিপ্লেস কৰি আনিছে আমাৰ নতুন নিউ এডুকেশন পলিসি 2020 অলৰাইট এটা যদি আমি সেন্ট্ৰালি স্পন্সৰ স্কিম বুলি কওঁ হেতু মানে কি বুজায় এটোৱে বুজাইছে যে যেটো সেন্ট্ৰালি স্পন্সৰ স্কিম হ'ব এটা স্কিম লঞ্চ কৰোতে বা ইন্ট্ৰোডিউস কৰোতে ইমপ্লিমেন্ট কৰোতে যিখিনি ফান্ডৰ প্ৰয়োজন হয় সেই ফান্ডটো আসলতে 60-40 ৰেশিওত ভাগ কৰা হয় ৰাইট সেন্ট্ৰালে দিব 60% whereas the state will incur the cost of 40% হয়নে আৰু ইয়াতে এটা এক্সেপশন আছে যেটো আমি জনা বহুত দৰকাৰী যেটো নৰ্থ ইষ্টাৰ্ণ ষ্টেটস আছে বা হিলি এৰিয়াজ যিবোৰ ধৰক নৰ্থ ইষ্টাৰ্ণ ষ্টেটস হক হিমাচল প্ৰদেশ হক উত্তৰাখণ্ড হক জম্মু এণ্ড কাশ্মীৰ এণ্ড UTs without legislatures তেওঁলোকৰ বাবে এই যেটো সেন্ট্ৰালি স্পন্সৰ স্কিম সেন্ট্ৰাল ফলৰ পৰা কন্ট্ৰিবিউশন আহে আপ টু 90% হেতু মনত ৰাখিব ৰে এইবিলাক ৰাজ্যত এক্সক্লুড কৰি বাকিবোৰত আসলে 60-40 ৰেশিওত ভাগ কৰা হয় whereas এনেকুৱা ধৰণৰ ষ্টেটস বিলাক হিলি ৰিজনস সমূহ বা UTs যাৰ লেজিসলেচাৰ নাই এনেকুৱা জায়গাত আসলে 90:10 ৰেশিওত লৈকে এই সেন্ট্ৰালি স্পন্সৰ স্কিম বিলাক ইমপ্লিমেন্ট হয় ঠিক আছে আৰু এয়া হৈছে আমাৰ প্ৰধানমন্ত্ৰী ডাঙৰীয়া তেওঁ কৈছিলে I am glad to announce a new initiative the development and upgradation of 14,500 right is 14,500 স্কুল তেওঁলোকে ফিল্টাৰ কৰি উলাব য'ত তেওঁলোকে এই PM Shri Yojana to implement কৰিব this will become the model schools which will encapsulate the full spirit of NEP all right
Okay, under it, as many as 14,500 schools across states and union territories will be redeveloped and to reflect the key features of NEP 2020, right? The NEP 2020 is circular structure and teaching style divided into various stages: foundational, preparatory, middle, and secondary, right? Yes, sir. যেটো আমি কৈ আছো কি হ'ব ইয়াত যেটো আমাৰ ফাউন্ডেশনাল ইয়ার্স হয় রাইট আগতে এনেকুৱা হে আছিল 2 বছৰলৈকে যেটো 16 to 18 বা এনেকা 10 বছৰলৈকে যেটো 10+2 সিস্টেম আছিল ৰাইট ইয়াত আমাৰ প্ৰিপাৰেটৰি বাচ্চা সকল থাকিব তাৰ পিছত আপগ্ৰেড হৈ 6 to 16 ইয়াৰ্স লগে থাকিব তাৰ পিছত আহিব যেটো 10+2 আমি কৈছিলো +2 কি হ'ব 16 to 18 ইয়াৰ্স আছিল কিন্তু এটা অকমান এটো চেঞ্জ হৈ আহিছে ৰাইট যেটো ফাউন্ডেশনাল ইয়াৰ্স হ'ব প্ৰি স্কুল এন্ড গ্ৰেড 1 and 2 হেতু এইখিনি সময়ছোৱাত হৈ যাব ৰাইট ইয়াত কি হ'ব 2 ইয়াৰ্স লকে ক্লাস 1 and 2 তাৰপিছত এজেস 6 to 8 লগে থাকিব তাৰপিছত 3 years অঙ্গনবাদী তাত পঢ়িব তেতিয়া বয়স হ'ব 3 to 4 years সৰু ল'ৰা-ছোৱালী সকলে এই অঙ্গনবাদীত এনেকুৱা ধৰণৰ ব্ল্যাকত থাকিব 3 বছৰলৈকে তাৰ পিছত আৰু 2 বছৰ তেওঁ ইয়াত ক্লাস 1 and 2 পঢ়িব তেতিয়া বয়স হ'ব 6 to 8 ৰাইট তাৰ পিছত ক্ৰমান্বয়ে 8 to 11 ক্লাস 3 to 5 তেওঁলোকে পাব তাৰপিছত 11 to 14 6 to 8 পাব ৰাইট and further age 14 to 18 লকে তেওঁ 9 to 12 হে সৰু ল'ৰা-ছোৱালী সকলে পঢ়িব পাৰিব এটো হৈ পৰিছে নতুন স্ট্ৰাকচাৰ ঠিক আছে এটা সক আগৰ যিখিনি স্কুল সমূহ আছিল এইটো স্ট্ৰাকচাৰতে তেওঁলোক চলি আছিল হয়নে এটা যি হেতু এনেকুৱা ধৰণৰ অকমান হোলিস্টিক ডেভেলপমেন্টৰ কাৰণে নতুন এনইপি টো আনা হৈছে ৰাইট এটা এই থিমটো লগত কম্প্যাটিবল কৰিবলে এই নতুন শ্ৰী স্কিমটো আনিছে so that a whole ল'ৰা-ছোৱালী সকল holistically develop কৰিব পাৰিব লাইক হে লাৰ্নিং স্কিল হক বা যি হক বস্তুৱে হক তেওঁলোক ভালকে বস্তুটো আয়ত্ত কৰিব পাৰিব with the 21st century skills all right তাৰপিছত PM schools will be an upgrade of existing schools run by the center state UTs and local bodies. The PM Shri schools can either be KVs, JNVs, state government schools, or even those run by the municipal corporation, right? এইবিলাক যে অকমান মাইনৰ ডিটেইলস বিলাক আপোনাক জনা বহুত উচিত ৰাইট এনেকুৱা ক্ষুদ্ৰ ক্ষুদ্ৰ ডিটেইলস বিলাকৰ লগত আসতে UPSC খুব প্লে কৰে ৰাইট they play with such minute details তেওঁলোকৰ আপুনি যদি আগৰ UPSC প্ৰিলিমছৰ যিকোনো এখন পেপাৰ উঠাই লয় আপুনি দেখিব তেওঁলোকে যিখিনি কোৱেশ্চন সেট কৰে ৰাইট এনেকুৱা ধৰণৰ কিছুমান ডিটেইলস দিয়ে so that you can filter out right APSC তেনেকুৱা ধৰণৰ হুদা না যায় basically they ask the factual based question but you never know যোৱা বছৰ যিহেতু বহুত এটা কন্ট্ৰভাৰ্সি আহিছে যে বহুত বেছি ইজি দিলে বুলি বহুতে কৈ আছিল হেকানে এই বছৰ কেনেকুৱা হয় আমি নাজানো right so we must be prepared from all the sides right হেকানে এনেকুৱা মাইনৰ ডিটেইলস বিলাক আপোনাক জনা উচিত Okay, it is the PM Shri schools or the yojana tour has a significance ami gom pam. The aim of these schools will not only be qualitative teaching, learning, cognitive development, but also to create holistic and well-rounded individual equipped with key 21st century skills. Right? Ami janu jita agor NEP joti sao. And agor NEP 1986 ৰ আছিল হয়নে সেই সময়ছোৱাত এই টেকনলজিক্যালি ইমান ফাস্ট আপগ্ৰেড কৰা হোৱা নাছিল তেতিয়া গুগল কি কোনো গমে পোৱা নাছিল হয়নে just within a decade যেটো এটা ফাস্ট ফেজ লৈছে টেকনলজিক্যাল ডেভেলপমেন্টছৰ আপগ্ৰেডেশনৰ হেতু এটা হে স্কিলছ সমূহ আমাৰ যদি আহিব লগিয়া সামটোৱে নাজানে হে হৰ লছলিখিনি যদি they are not well equipped with all those skills তেতিয়া তেওঁলোকৰ ভৱিষ্যতত অকমান কোপ আপ কৰাত দিগদাৰ হ'ব ৰাইট on such note আসলতে এই শ্ৰী স্কুলছ টো আনা হৈছে so that আহিব লগিয়া যেটো জেনাৰেশন হয় হে হৰ লছলিখিনি they are well equipped with the 21st century skills right তেওঁলোকে যাতে ভালকে কোপ আপ কৰিব পাৰে These schools will be equipped with modern infrastructure including labs, smart classrooms and other model skills. The pedagogy adopted in the schools will be more experiential, holistic, integrated and toy-based, inquiry-driven and discovery-oriented.
Assessment at all levels will be based on conceptual understanding and application of the knowledge to the real life situation and will be competency based, right? It is if we are smart classrooms or kotha kose ba labs or kotha kose, it is very significant. Jodi eblak ana hoy tita ki hobo jitu teolokor learning method asile he ayotto korat বহুত বেছি সুবিধা হ'ব, ৰাইট? কাৰণ তাৰ আসলে প্ৰ্যাকটিক্যালি দেখুৱা হ'ব। হে ধৰক ভিডিও সহায়ে হওক বা আন কোনো তেনেকুৱা ধৰণৰ জৰিয়তে হে সৰু ল'ৰা-ছোৱালীবিলাকক দেখাব। আৰু যেহেতু এটা যেতিয়া পিক্টোগ্ৰাফিক হৈ পৰে বা এটা ভিজুৱেল তেওঁলোকে দেখা পায়, তেতিয়া কি হ'ব, হে আণ্ডাৰষ্টেণ্ডিং কৰাটো যিটো আয়ত্ত কৰাৰ ক্ষমতাটো বহুত বেছি বাঢ়ি যায়, ৰাইট? Okay, this course will be equipped with modern infrastructure. আমি already পাতিছো। Smart classroom, libraries থাকিব, sports equipment থাকিব, art room থাকিব, which is inclusive and accessible, right? এটো মনত ৰাখিব, এটো এটা বহুত এটা inclusive way নিয়াত চেষ্টা কৰিছে। This school shall be developed as green schools. এটো আটাইতকৈ important, with water conservation, waste recycling, energy efficient infrastructure and integration of organic lifestyle in curriculum. Eto iman besi important hoy karon eta horu lora swali blake jodi horur pai ei water conservation or kotha dekhi thake, right? Waste recycling or kotha jane, tarpot energy efficient infrastructure homohor kotha jodi jane teoloke, and integration of organic lifestyle, tita ki hobo ahibologi amar samne ami janu je ei horu losle khini hoise amar dekhor bhobishot, তেতিয়া আমাৰ ভৱিষ্যতটো এটা ভাল হাতত থাকিব, ৰাইট? কাৰণ they will know about all this water conservation and all, তেওঁলোকে সেই মহত্বটো বুজি পাব। আৰু সেই যেতিয়া এইখিনি বস্তু তেওঁলোকে বুজি পাব, নিশ্চয় গৈ আগলৈ তেওঁলোকে এইবিলাক নিজৰ ৰিয়েল লাইফতো এপ্লাই কৰিব, হয়নে? সেইকাৰণে এই কনচেপ্ট অফ গ্ৰীণ স্কুল ইজ ভেৰি ৱেলকামিং। আৰু স্কুলসমূহৰ কথা যদি আপোনাক এক্সামত আহে, তেতিয়া ইউ কেন মেনশ্যন এবাউট অল দিছ, ৰাইট? They will provide leadership in their respective regions in providing high quality education in an equitable, inclusive and joyful school environment, right? So the black infrastructure jeta ani botita learning to bahut fun hoy poribo teolokor karone. Ei ami agote bhoy koise school jabole horu thakunte bhoy koise tenoka noy, karon ta tenoka ta environment set up koi dia hobo jabe they will feel very interested to go there, right? And learn, and learning will become very much fun there. That takes care of the diverse background, multilingual needs and different academic abilities of the children and make them active participants in their own learning process as per the vision of NEP 2020, right? It's so much significant. And on the basis of this topic, a particular prelims based questions has been brought up. Kindly question to attempt koribo. Moving on, our next topic is taken from the Assam Tribune, Mohenjo-daro, and this topic is important from GS paper 1, also from GS যিসকলৰ আসলে হিষ্ট্ৰী অপচনেল আছে তেওঁলোকৰ বাবে এটো বহুত significant topic হৈ পৰিব, ঠিক আছে? কারেন্ট কনটেক্সট বলে আহক, আসলে যেটো পাকিস্তানত এটা ম্যাসিভ ফ্লাড হৈ আছে, আপোনাক সকলোৱে গম পাইছে নিশ্চয়। তাৰ ফলত আসলে যেটো আমাৰ আৰ্কিওলজিক্যাল সাইট হয় অফ মহেঞ্জো-দাৰো, এটো এটা হিউজলি ইম্প্যাক্ট হৈ গৈছে, ৰাইট? Key highlights jodi sao ami gom pam, the calamity has pushed the archaeological site situated on the bank of Indus River to the brink of extinction, right? Iman asole bhoyabo tar flood hoy goise jitu amar archaeological site hoy, which is very significant okol amar bharat ba pakistanor kane nohoy kintu homogro worldor kane ei jitu archaeological site to hoy bahut significant hoy, karon iar pore ami amar civilizationor kotha eta insight paislo, right? Oldest civilization jitu asile, all right? So yate asolte aru eta kotha jana ase jitu Indus River ase, right? It is situated on the bank of Indus River. Enoka khudro details blak APSC hudibo pare je jehetu Mohenjo-daro iman newsot ase, Mohenjo-daro kunkhon river kakhot obostito bili jodi ahe, tite you can mention that it is Indus River, right? Hekane eblak monot thobo. Pakistan Department of Archaeology has said that Mohenjo-daro might be removed from the World Heritage List, right? Jehetu Mohenjo-daro eta World Heritage Listot nijor sthanto dokhol kori rakhise, it may soon be removed boli koa hoise jodi immediate attention ba conservation and restoration dia nohoy.
right? The administration has banned the entry of tourists to the place. Many street and sewerage drains of the historical ruins have been badly damaged due to the floods. However, the work of removing the sediments and deposited due to the flooding is still underway, right? এতিয়া হম মহেঞ্জোদাৰোলে মহেঞ্জোদাৰোৰ কথা অলপ চাই লওঁ The 5,000-year-old archaeological site located about 80 kilometers of the city of Sukur, right? This Mohenjo-daro site, it is 5,000 years old. Just imagine, kiman purona, hoine? It comprises the remnants of the ancient Indus Valley civilization. Mohenjo-daro, which means Mound of Dead, right? Mohenjo-daro meaning to ki hai, the Mound of Death, and was one of the oldest cities of the world. Right? Etu apnalok jana ase. Oldest cities of the world he kane ita jehetu enoka bhayabo situation face kori ase Mohenjo-daro he kane etu okol e Pakistanor problem nohoy homogo world or etu problem hoi porise, right? The ruins of the city remain undocumented for around 3,700 years until 1920, right? 1920 etu e site to ulwa hoise when archaeologist R.D. Banerjee visited the site. Right, 1920 jeta R.D. Banerjee visit kore titia he ei site to kotha gom pa gol, and it is on the right bank of Indus Valley River. Ekhini to ami patiswe thik ase. Ita building homohor kotha jodi sao ami gom pam. The Great Bath is the most well known structure of Mohenjo-daro. It is a 612-meter long brickwork masterpiece, right? Ami jodi Mohenjo-daro boli kiba khunile direct Great Bath kotha ahe taso dancing girl bili eta ase ami next slide dekha pam he monole ahe hoine hekini ebla বহুত significant eya hoise Great Bath of Mohenjo-daro, right? He homoiswat sao kiman dunia ke teloke korise 5000 agor otitor he civilization homo. The greatest construction of the Mohenjo-daro period has been a discovery of a granary, right? Jod he dhan san tate store kori rakise. This granary consists of 27 chambers of various sizes and shape. Ekhini sao kiman advanced your thinking asile. Another important structure at the Mohenjo-daro is an assembly hall, which is a square pillared hall measuring 90 into 90 feet. Scholars agree that this parallel hall serve as a social meeting place, right? Yat jaga nohole kane dekhabole nohole. Ita aru jodi notable artifacts of Mohenjo-daro sao ami gom pam. Artifacts like ivory, lapis, carnelian and gold beads, as well as their baked brick city buildings, demonstrated the city's richness and prominence, right? One of the most fascinating figures of the IVC is the sculpture titled Mother Goddess, right? Eya hoise amar Mother Goddess. It was really one of the most fascinating figures. So did I jehetu yat ami eneke dekhiso he homoisya sake he মহিলা বিলাক তেতিয়া এনেকুৱা ধৰণৰ ড্ৰেছ আপ কৰিছিলে আৰু যদি আপুনি মহেঞ্জো-দাৰো মুভিখন চাইছে তাতো গম পাব হে এক্ট্ৰেছ গৰাকী এনেকুৱা ধৰণে অকমান ড্ৰেছিং ষ্টাইলটো আছিলে তেখেতৰ হয়নে There's a priest king in a statite sculpture of a tiny man figuring discovered at Mohenjo-daro, a destroyed bronze age city, right? Ejon apuna monole ahise sage, right? Eblako pa ami dhoribo paru je titia he manublak kenoka dekhisile ba kenoka dhonor tenlokor dharon kenoka dhonor tenloke kapur sapur pinisile he tenlokor style to kenoka asile bahut khini ami ei khini pra gom pao hoine So, a dancing girl is a prehistoric bronze sculpture created in the lost wax casting around 2300 to 1750 BC at the Mohenjo-daro, right? Ehita. Eya hoise dancing girl to. Etue monole here Mohenjo-daro boli kole. This is the Pashupati scale, which is also very significant, for which the term so-called is often used in a statite still. Eya. Pashupati. ইয়াৰ পৰা আসলে বহুত খিনি UPSC আগতে বহুত আগৰ যদি লাষ্ট 25 ইয়াৰ্স চাই বহুত কোৱেশ্চন তেনেকুৱা আহিছে ধৰক ইয়াত এই টাইগাৰ আছে ৰাইনোসৰাছ আছে এইবিলাক কোন ব্ল্যাক এনিমেলস ইয়াত দিয়া হোৱা নাই তেনেকুৱা ধৰণৰ কিছুমান কোৱেশ্চন আহে হয়নে ইয়া পশুপতি মানে কি হৈছে জোনে এ কিপাৰ অফ দ্য এনিমেলস ৰাইট হে এনিমেলস সকলক জোনে চাই থাকে কেয়াৰ কৰে The depiction of a sitting cross-legged, presumably ethephalic person surrounded by animals was discovered in a seal found on the site. Some academics see the image of a yogi, while others see the three-headed
Proto-Shiva who rules over the animals, right? এখিনি আসলে significant artifacts আমি পোৱা গৈছিল মহেঞ্জোদাৰো সাইটৰ পৰা ঠিক আছে এটা যেহেতু ভয় কৰিছে পাকিস্তানে যে it can be removed from the world heritage list can these sites be removed পাৰে নে হসকে যদি চাও yes পাৰে কাৰণ আগৰ কিছুমান এভিডেন্স আছে য'ত world heritage sites are being removed for example Arabian Oryx sanctuary in Oman right a site was removed কৰিছিলে in 2007 after concerns over poaching and habitat degradation এটো কৰাৰ পাছত আসলতে এই সাইটটো ৰিমুভ কৰা হৈছে তাছত লিভাৰপুল maritime mercantile city which is situated in UK one of the world's major trading centers in the 18th and 19th centuries famous for its pioneering dock technology transport system and port management eto remove kora hoise from IV's World Heritage Site list of right that's Elbe Valley in Dresden Germany after the construction of the Walshofen Road sorry more pronunciation to mo parane bridges across the Elbe River right ekhini asode agote remove kora hoise all right আৰু যিসকল হিষ্ট্ৰী অপচনেল আছে তেওঁলোকে নিশ্চয় জানে এটা ম্যাপ বেস কোৱেশ্চন আহে তাত ৰাইট প্ৰথম যেটো পেপাৰ 1 যেহেতু যোৱা বছৰ এপিএসসি তেনেকুৱা ধৰণৰ কোৱেশ্চন খুদা নাই অনলি বেস অন অসমৰ কথাই খুদিলে সাইড ব্লক বাট উই নেভাৰ নো আহিবও পাৰে আকৌ গুটে ইন্ডিয়া বেস কিছুমান ম্যাপ বেস কোৱেশ্চন আহিব পাৰে হেকানে আপোনালোক প্ৰস্তুত হৈ থকাটো উচিত আৰু যদি ইউপিএসসি আপোনালোকে প্ৰিপেয়াৰ কৰিছে তেতিয়া ডেফিনেটলি এটো জনাটো বহুত বেছি important hoy right major jodi Indus Valley civilization kotha sites blakor kotha sao ami prothomote ami gombam harappa to ahise taso Mohenjo-daro Sindhor ase etu Pakistanot ase to monot thobo right ekhon hoise Indus river taso Kalibagan etu amar bharatot ase right taso Rakhigari taso Dholavira etu important Lothal ase right taso Rakhigari ekhini hoy porise kisman important sites of Indus Valley civilization অকল ইয়াতে হিমিত নহয় ইয়াতকেও আৰু বহুত খিনি আছে সুৰকটা ডন বা এনেকা কন্দিৱাহা মই পাহৰিছো অলপ এনেকা ধৰণৰ ঢেৰ আছে আলামগীৰপুৰ ৰাইট সুতকাকন দৰ তেনেকা হেবিলাক আমি জনা উচিত এনেকা ধৰণৰ ম্যাপ বেস কোৱেশ্চন আহিব পাৰে ৰাইট সো ইটস বেটাৰ আমি আগপাই প্ৰিপেয়াৰ হৈ থাকো Okay, and based on this, a particular prelims based question has been brought up. Kindly question to attempt koribo. Moving forward, our last topic is taken from the Indian Express, Dark Sky Reserve, and this topic is very significant from GS paper 3 Science and Technology. Also at the same time, prelims perspective, it was an important topic hoy pore. Current context to le hok in a first of its kind eto mono rakhibo in a first of its kind enaka first of its kind बहुत important hoy pare prelims perspective the Department of Science and Technology has announced setting up of India's first dark sky reserve in Hanle Ladakh right Bharator prothom first dark sky reserve kod ase it is situated in Hanle Ladakh Key highlights samuhor kotha jodi sao Hanle which is 4500 meters above sea level right just imagine bahut upor ase host telescope and is regarded as one of the world's most optimal sites of the astronomical observation right one of the world's hoy monot rakhibo gute prithibir bitor ataitke beshi optimal sites for astronomical observations right eto sok kiman dhunia isn't it so fascinating right however ensuring that the site remains well suited for astronomy implies keeping the night sky pristine for ensuring minimal interference to the telescope from the artificial light sources such as electric lights vehicular lights from the ground right হেকানে এই জায়গাটোৰ গুটেটো ডার্ক স্কাই রিজার্ভ বুলি কোৱা হৈছে ৰাইট এ ডার্ক স্কাই রিজার্ভ আমি বাৰে পাতিছো কি হয়নো এই ডার্ক স্কাই রিজার্ভ ইজ এ designation given to a place that has policies in a place to ensure that the tract of land or region has minimal artificial light interference right যেনেকে ধৰক ঘৰসৰ বেছিকে নাই যত বেছি লাইট সেট পোহৰসৰ ulabo pare and tenoka reason na thake tar basically it's dark the International Dark Sky Association is a US based non-profit that designates
places as international dark sky places, parks, sanctuaries, and reserves, depending on the criteria they meet. Several such reserves exist around the world, but none so far in the India, right? বেলেগত আছে কিছুমান কিন্তু ইণ্ডিয়াত হোৱা নাছিলে কিন্তু এইটোৱে হৈ পৰিছে ইণ্ডিয়া ফাৰ্ষ্ট অফ ইটস কাইণ্ড ৰাইট সেইকাৰণে বহুত বেছি ছিগনিফিকেণ্ট হৈ পৰে আইডিয়েল কণ্ডিশ্যনছ কি হয় সেই এষ্ট্ৰনমি কৰাৰ The Indian Astronomical Observatory, the high altitude station of IIA, is situated to the northwestern Himalayas at an altitude of 4,500 meters above sea level. Located atop Mount Saraswati, in the Nilamkhul plain in the Hanles Valley of Changthang. It is a dry, cold desert with sparse human population, right? Manohar population that khub besi kom and has the Hanle Monastery as its nearest neighbor, right? Hanle Monastery to nearest neighborhood. The cloudless skies and a low atmospheric water vapor make it one of the best sites in the world for optical, infrared, sub-millimeter and millimeter wavelengths, right? Enoka dhona asolte weather to howa kane it makes it favorable for astronomical observations, right? Okay, and based on this a particular prelims based question has been brought up. Kindly a question to attempt koribo. And with this our session to aji imante samapto hol. Thank you for watching this video. Aru aponalor kiba jodi doubt ase ba kiba feedback dibo loga ase kindly amak comment section janabole napahoribo. Till then, bye bye.